The word of the day is Sobri Sobri El sabe tudu kuza sobri mi. El sabe tudu kuza sobri mi. Kel livru é sobri família. Kel livru é sobri família. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.